Tikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 12 December 2023, and it happens to be on Tuesday, while my time says 15 minutes after 11 a.m. chigawo chakumawa, ndipo mu studio muno muli ndine Charles Ben Longwe. Tasala ndi masiku 19 kuna kuti timalize chaka cha 2023. We are still in the drama of our politics. Drama yathu ikukula kwambiri. Ndipo panopo tufuna tiziunikirana kapena tiziunikirana ko zinthu zoyenerera zimene tikuyenera kuti Amalawi tizidziwe makamaka tikamafika ku Malamulo. Tizidziwa zimenezo kuti Malamulo amatani. Nthawi zina timapulumuka ku Malamulo chifukwa mwina cholalata, chifukwa mwina choyankhulitsa kutani ndikupulumuka, ena ake ndikupulumutsidwa ku Malamulo chifukwa ena ake anayima kwambiri kuyankhula momveka bwino. Komano nthawi zina zake zimazavuta ku Malamulo omwe aja kukukhomako olanza kwatayankhula olatatukwana boma olatatani Malamulo atakukakamira. Ndizovuta kwambiri. Lero ndifuna kuti pamawa timayankhula zinthu zonse mbali zonse paja tinana kuti ifeyo tilibe mbali, ine Direction muno tilibe mbali. Ndimene tinayankhulira choncho nde pepani akuluakulu amene simutikonda stay ndithu kumosatikonda momwemo. Komano we are not going to ask you kuti muzatikonde ifeyo, zimenezo sizachitika. Komanso tikuyamikeni nonse fans yonse amene matikonda, amene matisatira. God bless you chifukwa mukatitsatira to the end of the day manena kuti zijanane na Ben Longwe zija ndi zimenezo. Lero ndabwera facha ma debates amene abwera pa social media, amene ali pena pali ponse ma debate pena pali ponse, ndabwera facha zimenezo ndipo tifuna kuti tiyankhulane zimenezo. Alright. Choyamba tiyankhuleko zokhuza chipani cha DPP. Ningoti ndi chimene tiyankhule mwachidule panopo. Kapena chipani chilichonse titero choncho chifukwa nkhani imene ndiyankhule pano ndiyokhuza chipani china chilichonse chimene chilipo, chimene chikubwerapo, chimene chizakhalako, chimene chinakhalako, chipani chonse mu dziko la Malawi kapena mu dziko lionse mene muli demokalase. Ndiyankhuleko za chipani ndi utsogoleri makamaka maiko mene muli demokalase ngati dziko la Malawi. Maiko a demokalase Malamulo amalolera kuti president akhoza kulamulira dziko kwa zaka 10, that is 2 terms, chifukwa choti term iliyonse imachita contains 5 years. Nde president wina aliyense ali ndi ufulu olamulira 10 years, that is for 2 terms. Muboma limene kapena dziko lina lililonse komwe kuli democracy. Komanso msogoleriyo aliso ndi ufulu olamulira matemu awiri amenewo ku chipani kwake. Ndipo chipani chimene chocho chimakhala ndi chimanena chikhale ndi meeting ija imene imachedwa NGC meeting, komanso meeting imene imachedwa convention. Nimene zimakhalira. Ndifuna ndikuuzeni mwachisanzo kuyambira July chaka chino kuzafika lero lino mukapeza kuti chipani cha DPP chakhala chikuyendetsedwa ndi ma court. Decision making ya DPP ndi court. DPP sapanga zinthu amayang'ana court kuti court liyankhula chani apapa, chifukwa chonena kuti kuyambira July kapena before July DPP inayenera kukhala ndi NGC meeting, inayeneranso kukhala ndi convention imene inayenera kuti ichitike mu before July. Pomata July nde kuti maudindo onse kuphatikiza ndi upresident omwe unachitidwa nullified, unatha. Maudindo onse adatha ngati anankhumwa anali vice president wa ku South kunali kuswa Malamulo. Ngati wina aliyense anali amayenderabe udindo wake kuyambira July this year kuzafika lero lino amaswa Malamulo. Tikati amaswa Malamulo bwanji ngakhale aye Professor Arthur Peter wa Muthalika pomakhala mpaka na lero December ali president
amakhala malo amenewo moswa malamulo, chifukwa malamulo samachitika ngati sadakonzedwe. Ndekolingana ndi dongosolo la chipani cha DPP mu constitution yawo ndionena kuti maudindo onse anayenera kutha mu July. Kuyambira July munaona koti likuchita take over. Zina zitikamayankhula timayankhula ifoti timakhala tikungoteteza. Mwayiona tikuteteza, titeteze DPP, titeteze professor, titeteze mwakuti mwa. Komano chilungamo chankhani when it comes to constitution, maudindo onse anachita seize July last year. Kusonyeza kuti kuyambira July last year wina wake atapanda kuzipanga force kukhala president wa DPP kuyambira July last year, ndiye kuti a professor sakanakhala president kuzafika lero lino. Mwayiona imeneyo akanakhala munthu wamba. Koma ifoti aliyense amene ali ku DPP anazipanga force kukhala member kukhala mdindo wa DPP even after July. Ndifake mkuona kuti maudindowa they are still existing mpaka na lero lino. Koma ineyo Ben Longwe ndikuwuzani kuti maudindo onse okhuza na DPP, maudindo onse amene amapangika through NGC meeting, amene amapangika through convention, anachita seize anachita seize mu July this year 2023. Alright. Now kuyambira nthawi imeneyoyo maudindo atachita seize, timaona anosopano anthu ena yanamba kudzuka ndi kuyamba kudandaula kunena kuti tikuyenda kukhala ndi NGC meeting. Chifukwa madziwa ndithu kuti tikuyenda tikukhala ndi NGC meeting, tisankhe mtsogoleri, tikasankha mtsogoleri chipani chizipitirira, nde ena amadzuka. That is why mmaona achina Malata, komano mwina Malata mwina mazukidwawo samadzuka bwino mwadongosolo. Komano kudzuka kwawo amadzuka ndithu pozindikira kunena kuti chipani cha DPP chili ndi usogoleri, ndipo chikuyenda chipani chachikulu kwambiri, ndi chipani choyenera kuti chizipanga zinthu zake mwadongosolo mosakulirana mtima koma motsatira malamulo. Ifeyo monga ine Ben Longwe timayankhulanso kuna kuti iyayi pamene popo akulakwisa mwakuti. Okay, fine. Lero ndifuna mudziwe chinthu cha Malawi kunena kuti DPP ilibe utsogoleri. Utsogoleri libe, mundimverero, sindikuyankhula za kusogolera dziko ayi. Ndikuyankhula za utsogoleri monga ku chipani kumene kukuyenera kukhala azisogoleri amene akuyenera kusogolera chipani cha DPP, osati dziko iyayi, osati dziko la Malawi iyayi. Tikabwera ku dziko la Malawi ni nkhani ina, koma ichichi ndi chipani cha DPP utsogoleri kulibe. Ndikunena bwanji zoti utsogoleri kulibe, ndikuyankhula zimenezi chifukwa chonena kuti tamvapo zonena kuti mamonitors za DPP mu 2023 sadandire masalaries awo, ndipo Agrizeda Jeffrey anadya ndalama za monitors. Takhalashapo nkhani imene kuna kuti this nkhani ndiyokhuza the whole entire DPP. Chifukwa ngati DPP ili ndi utsogoleri akanatha kuona mwansanga kuna kuti mamonitors apa Central Region amene anayimirira chipani cha DPP sanandire ndalama zawo, koma ni mamonitors okha ku Southern Region ndi amene anandira ndalama zawo. Ndi ena ka ku Eastern Region ka ku Southern Region anandira ndalama zawo, komano mamonitors apa Central Region sadandire ndalama zawo. Ineyo monga munthu amene ndimathamanga magazi kwambiri, I analyzed kunena kuti people from Central Region, monitors from Central Region, sanalandire ndalama zawo chifukwa chakwera nawina, and chakwera comes from Central Region. Because it comes from Central Region, kuti chipani cha DPP chimene chadzadza ndi alomwe okhaokha anaona kuti achewawo asalandire ndalama zawo. Ndiyankhule pano momveka bwino, ndipo ndiyankhuleyo na kuti itoke. Ndiona kuti anthu onse amene amayimirira DPP pa Central Region monga mamonitors sadandire ndalama zawo, chifukwa pa Central Region ipo panachoka chakwera kukhala president wa dziko lonse kugwetsa Professor Arthur Peter Mutharika. Lero lino poti chimakumbusa nkhwangwa ndi chisanu, lero zapezeka kuti ndalama zijazamba kukumbutsidwa, mamonitors ajamba kukumbukiridwa chifukwa akudziwa kuna kuti if these people are not paid, ndekuti kuzakhala kovuta kuti mamonitors azakhale trustworthy akawatumiza kuma polling centers
mu chaka cha 2025. Mwayiona imeneyo. Ndekuti pamene papa ngati monitor wa DPP sanandire ndrama zake zokwanira in advance asanagwire ntchitoyo akhoza kugulisa diluyo kuyigulisa ku MCP. Izozo ndinene momveka bwino chifukwa chonena kuti tikamapanga zinthu zopusa timaona ngati tikupanga zinthu za nzeru. Mwayiona imeneyo. Alright, tisiye nkhani imene Fortnite swanyakale dzulo. Ndibwere ku nkhani yokhuzana maudindo. Ndanena kale kuti mu July kapena before July kunaina kuchitika convention ku DPP. You can go mu constitution ya DPP, muione, muiwerenge, muinvesese, ikuzani kuti convention kapena NGC meeting di convention zinaina kuchitika before July kapena mu July umene unali mwezi omaliza onena kuti asankhe maudindo, ndipo zimene zikanachitika mu July zikanakhala bwino. Nkhondo ndi makamps ku DPP bwezi kulibe chifukwa atasankha mtsogoleri amene palibe amene angatsutse chifukwa mtsogoleriyo wasankhidwa kuchokera ku convention. Now kuzafika lero lino kulibe mtsogoleri amene anasankhidwa kuchoka ku convention mu June kapena July this year. Because of that kwabwere ma conflicts ndi makamps ku DPP kunena kuti tilibe mtsogoleri nde wina aliyense ndi mtsogoleri ku DPP uko. Secretary General naisho akufuna khale mtsogoleri pa nthawi imeneyi. Now yeso president amene anali president wa ku South anankhumwa afuna kha president ku mtsogoleri. Wina aliyense akufuna atakhala mtsogoleri wa DPP simply because anaponya constitution yawo sadaitsate kuti constitution ikupanga bwanji kapena ikuyankhula zotani zokhuzana convention. Nde panopo utsogoleri wina ulonso mene okhala muno ukukhalapo mu nthawi ngati ino ndekuti utsogoleri ukukhalapo koma mokutswa malamulo. Nde chifukwa chokuswa malamulo ndi pamene mukupeza kuti wina aliyense wodandaula sakupita ukadandaula ku page house kwa professor, because even professor yo he lost his position mu July 2023. He is no longer a president of DPP mu 2023. Nde odandaula kuti zokhuzana chipani cha DPP akuthamangira ku court. Mwayiona imeneyo, akuthamangira ku court. Ndipite ku court ndikadandaule. Nde panopo ma decisions onse okhuzana ndi DPP akuchokera ku court. Mukupangisa NGC meeting enaka akudandaula NGC meeting yosili bwino ndekuti akathamangira ku court libwera akupanga nullify that NGC meeting. Mwayiona NGC meeting mene chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika anapanga yawo NGC meeting imene inapangidwa nullified ndi court. Naonso anankhumwa ndi achinagrizeda anapanga NGC meeting pa 6 December recently 1 week ago kunapezeka kuti meeting imene jayo NGC meeting major nullified by court. Mwayiona imeneyo. Nde court ndimene likupanga ma decisions ku DPP. Whether you like it or not, the leader of DPP party ndi court ndimene lili leader. A court ananena kuti within 90 days, within a period of 90 days, mukhale mutapanga convention. Nde panopo anthu alikalikiliki kuthamangisana ndi nthawi kolingana ndi court order imene achoka ku court kuna kuti kukhale NGC meeting. Nde panopo ngati mukuona kukangalika kumakhala Central Executive Committee kachani ena nakapanga NGC meeting yawo kupanga madate yawo kutani chifukwa chona kuti court linalamula kuti within a period of 90 days kukhale convention. Chifukwa chani mtsogolerino pano wa DPP ndi court. Abakiri Muluzi anayankhula in time last year kunena kuti kusogoloku kuma area kuma district kuma chani kulibeko vuto lili kuntundako. Analiona kuti vuto lili kuntundako ndofunika kuti likonzedwe and vuto lijasina konzedwe mpakana panopo mene ndikuyankhulira pano kolingana ndi constitution ya DPP. Osati kolingana ndi maudindo a DPP, kolingana ndi constitution ya DPP kuti tenge constitution ya DPP tikapo. There is no one ku DPP amene ali mtsogoleri pakadali pano. Ndipo utsogoleri wonse uli valid. Ine si lawyer, ine si judge, komano what I can tell you ndiona kuti
usogoleri onse umene uli panopo kolingana ndi constitution ya DPP nde kuti usogoleri uli valid. That is why mukapeza kuti a professor atachotsa maudindo, kuchotsa maudindo ndi kuyika maudindo ena pamene akupita ku convention, while knowing very well kuna kuti ku convention ndikumene amasankha maudindo, komano because he's using his powers ndicho linga chokuti awa ndikapa pa presidential advisor, ngati anankhumwa ndikaika pa presidential advisor, anankhumwa azakhala ndino se imene izachitike ku convention because isiwa chipani. Komanso DPP ikhoza kumpanga ba kuti sangapange nawo convention because iyeyo siwa chipani. Remember malamulo amene anapangidwa last time ku convention imene inapangidwa nullified ndi a court. Kunali malamulo nena kuti malamulo amene ajaka nakhala valid nde kuti nankhumwa sakadayima nawo sanali wololedwa kuti ayime nawo pa zisankho zimene zikuchitika za convention. Mwayiona imeneyo. Nde wina aliyense odandaula sakupita ku page house kukadandaula, ndi aku page house iwo akumapita ku court kukadandaula. Mwayiona, aku page house akupita ku court. Fa panopo kangati office ili ku page house, chifukwa DPP ilibe office iliyonse kolingana ndi mene tamveraso lero pa social media. Nde wina aliyense odandaula ali ndi vuto akuthamangira ku court, chonde nthandizeni. Court ndimene datsanduka kukhala msogoleri wa DPP chifukwa cha negligence, kupanga neglect zinthu zimene zili zoyenerera, chifukwa cha negligence, titelo choncho, chifukwa cha negligence kumambe kumakhanga tisukumva, kumaona koma kumakhanga tisukuona, imene timati negligence, to neglect something that is important. Kumaona koma kumakhanga tisukuona, kumamva koma kumakhanga tisukumva, negligence. Ndelero zafika apa ndi kumapointana zala, kumaluzana zala kuti ndi awa, ndi awa, ndi awa, ndi awa. Awa akalakwisa amene walakwisa, awa akalakwisa amene walakwisa, ndimene zikukhalira pakadali pano. Now ma decision makings my decision makers, my decision makers a chipani cha DPP si Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika naiso is complying to the court. Chifauti pakadali pano there is no leadership ku DPP. Ndipo mukhoza kuona kuna kuti DPP ikanakhala ndi leadership kunalibe kupita ku court. They were supposed to solve kapena to resolve these problems muchipinda mwawo, kuchipani kwawo. Komano china chilichonse chimene chingayankhulidwe nde kuti ife tachimva pa social media chaenda pena pali ponse chifukwa choti kulibe utsogoleri wina uliwonse. Now what am I trying to say? Panopa funde yanga achiwiri naye mwamva inuyo amayi Grizeda akuitanidwa ndi akhoti kunena kuti tabwerani ku court, tikufuna tiwaitanenso a DPP mubwereso ku court, tikufuna amayi Grizeda mwawerengere constitution yanu ikuti chani, chifukwa amayi Grizeda kukana udindo wa vice president wa ku south pa Central Region akukana zimenezi. Kuna kuti a professor adawasankha ndipo akhoti aitana professor aitana DPP mubwere muzapangire interpreter mayiwa kuti constitution yanu ikuti chani. Chimene chasangalasa anthu ambiri kuti Grizeda uja wagwanayo nankhumwa uja wagwanayo, taona nimene khoti lija latembenukira sopano. Chifatu ku khoti kwayamba nakonso sizikuyenda bwino, nde ayamba kutosana zala, iwe ndi waboma, iwe ndi waboma. Zokhazo zimene Ben Longwe amayankhula zimene zimachitika. Mwayiona imeneyo. Ndelero ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti amayi Grizeda aitanidwa, I think if I'm not mistaken, mawa ku court, nde aitanidwa so a DPP ndi a professor kuti akapangire interpret kuti constitution imayankhula kuti chiyani. Mwayimva imeneyo. Now mumve chimenechi panopo you are excited, anthu mukusangala kuti ya khoti lija lamuyika Grizeda pampanipani. No, hold on a bit. Mudikire kaye muone mudeke muone maso ankhono. Timatero ndi makonda miyambi maso ankhono.
mudikire mudeke muone maso ankhono. Kodi zimene zikutanthauza kuti chiyani? Kodi zikatere chonchi nde kuti basi DPP ikhala ndi ufulu, ikhala no ufulu omapanga zimene? No. The very same constitution ya DPP imene court likulamula kuti agrized akambe constitution yo ikuti chani, ndi constitution yake yomweyo imene akoti agwiritse ntchito ngakhale kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Kodi constitution ya DPP ikuyankhula zotani zokhuza mtsogoleri wa DPP? Kodi mtsogoleri wa DPP akuyenera akhale ma terms angati ali mtsogoleri ku DPP yuko? Mwayiona amene zimenezi zimakhalako mu Democratic Republic kuti ngakhale constitution yawo pa nkhani ya maparties ili choncho. Tikabwera kuchani uku ku malamulo a dziko imene imanena kuna kuti ngakhale malamulo a chipani akuyenera kuti akhale comply ndi malamulo a dziko. Malamulo a dziko akunena kuti mu Democratic Republic mtsogoleri amene akusogolera dziko ali mandated kulamulira dziko matemu awiri okha, imene li 10 years. So mukapitanso ku zipani mukapeza kuti chipani china chilichonse chili mandated kukhala ndi mtsogoleri osogolera chipaniyo kwa 10 years. I think that is why munamuona Dr. Tupere Muluzi anachita resign pena pake kuti no, ineyo ndikapanda kupanga resign zizandivuta kuti ndisakhale mtsogoleri wa DPP wa UDF. So he resigned kuti akuluakulu ndikupita ndikapange ntchito zina ndizabweranso pa convention kupereka mpata. And mtsogoleri amene anamusankha amene ali Mai Lilian Patero anasankhidwa kukhala acting, not president koma acting president, ongogwirizira chipani. Mwayiona amene kusonyeza kuti kusogolo kwazasankha mtsogoleri weni oyendesa chipanicho. Now Dr. Tupere Muluzi akasankhidwa ku convention kukhala mtsogoleri wa UDF, nde kuti Dr. Tupere Muluzi azakhala permanent mtsogoleri osogolera chipani cha UDF. Nde muone kwinaku ndikonena kuti munthu akakhala mtsogoleri sakufuna kuchita release usogoleriwo kwapasa anthu ena because iyeyo ndi hero, iye ndi dolo, iye ndi khayo kulibe sowina. Now pakabwera malamulo amayenera kuti ayankhule kuti malamulo akuti chani. Mota maigrizeda Jeffrey Mawa akakumana ndi malamulo a DPP kuti malamulo a DPP amati chani. Tikachoka Grizeda Jeffrey ena inunso mukonzekere chifukwa malamulo omwewo amene amutibule Grizeda Jeffrey ndi malamulo omwewo amene akatibule wina wake ku DPP yuko. Kuna kuti tatiuzeni kuti kodi malamulo munamuwerengera Jeffrey aja, malamulo okhuza na inuyo kukhala mtsogoleri wa chipani akuti chiyani. Nde Grizeda Jeffrey mukhale so samala pamenepo. Grizeda Jeffrey mukathana naye ku court ndikuna kuti Grizeda Jeffrey watha mwakuti izi ndi izi basi out of equation, muziwe kuti inuyonso mukubweranso out of equation ija ikutsatirani. Because according to ochenjera kuona kuti DPP kutivutisa. Every time injunction equal to order, stop order, injunction equal to order, stop order, injunction equal to everything. Chimene chichitika umekutatopa sopano, let us go kukakonza DPP once for all. Ndecho yamba titenge Grizeda Jeffrey amene akuoneka kuti dziko lonse kapena DPP yonse kudana nawo tithane nawo pa. Mawa Grizeda Jeffrey akhala ndi mwayi opitirira kapena kutha kwa kukhala kumene. Mwayiona ameneyo. Then wina wake akaitanidwanso sazamusegulira malamulo a dziko ayi. Malamuloto ali bwino kwambiri anakonzedwa bwino a DPP azakamuseguliranso malamulo omwewo kuti tatiwerengereni malamulo akuti chiyani. Malamulo akuti mtsogoleri 2 terms, inu 2 terms yanu yathaiti. Malamulo athu akuti 2 terms yathu yatha July last year. Nde panopo mkukhala tu mwinaso kukulipirisani 40 mwakhala wasogoleri kwa nthawi yaitali. Ena inu amene mukuchotsedwa pa usogoleri mukanakhala ngati ne Ben Longwe mukanangoti alahandulira mlungu wa nkulungwa azilemekezeka mlungu kwinani. Mwayiona ameneyo mukanakhala ngati simukanapanga so matukutuku because nthawi yanu yokhalira usogoleri idatha mu July kuphatikizako president wanu.
President wana amadziwa malamulo ndifake amaona sanyinyirika khoti likapeleka chigamulo. Akudziwa kuti nthawi yanga yokhalira ineyo upresident pano inatha kalekale mu July. Now it is the decision of the court. Ngati mukupita ku convention, ngati mukupita ku NGC meeting, ngati ma NGC meeting mapanga awiri mbuyomu akhala nullified, is because your leader wa DPP in the court. The court likuunikira bwino malamulo kuti akhale bwanji. Ndipo ziyenda bwino satiso pang'ono ya. Zimene ndikuyankhula ndine Charles Ben Longwe. Program ene akuyendesa bwino ndipo yenda bwino ndipo musadandaule musakhale ndi nkhawa, mitima yanu pansi. Nosamene mitima ili mwamba, just be down. Tikanatha kukuuzani mene zikhale koma we cannot tell you because if a spokesperson at DPP. Koma tikungokuuzani kuti muli ndi malamulo. Mukanakhalanso anthu ena anzeru, mukanatenga malamulo anu aja ndi kutiponyeraso ifeyo pa social media, tiawerenge tiaone malamulo a DPP kuti kodi malamulo a DPP akuti chiyani zikafika apa. Ndenda tiningokuuzani ndisachiruse ngangamdiwa koma ningokuuzani kunena kuti malamulo a DPP akumpasa mphamvu president kunena kuti akhoza kuyika maudindo kapena kuchosa maudindo. Komano panopo malamulo omwewo ampasa president amene ali invalid, amene does not exist ku DPP, is not a leader of DPP kuyambira July last year. Ndi amene panopo akukhala ndi mphamvu. Ndetimve court kuti kodi court li panga zotani, kodi amene aone nyekwe za malamulo a DPP ndi Grisenda Jeffrey yekhayu kapena kuli aliko anthu ambiri amene akuyenera kuti akumane ndi malamulo amene ali chifukwa nthawi zake umachita kuzizimukira kuti kodi tili ndi malamulo awaiti, kodi ndi malamulo awa, muli ndi malamulo mu constitution ya DPP. Tawerengeni malamulo onsewo zokhuza president akuyenera kukhala nthawi yayitali bwanji, a professor akhala president wabwino ku DPP oyenerera kuyambira nthawi imene, kodi nthawi yawo yolamulira monga mtsogoleri wa DPP inayamba liti ndipo inatha liti kapena izatha liti. Mupite mu constitution muone kuna kuti zimayenda bwanji. Ndilekeze pomwe pakuopa kuchodio kukula. God bless you. Thank you very much. Have a wonderful day. Thank you.